Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie kuo mau maʻu ke mau kei fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻi he Tohi Tapu. Tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto, pea tuku muʻa ke fakahinohino kimautolu ʻe hoʻo folofola ki he meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga ai pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu mei he fale ni. Fakataha mo homau maʻu palu ki he fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻetau ako Tohi Tapu pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau fefelongoaki heʻetau polokalama ko eni. Tautolu maʻu ai pē ʻa e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ngaahi tūkunga kotoa pē ʻoku ne tuku ke tau fou ai. He ʻoku ʻikai ha taʻemāʻoniʻoni ia ʻi hotau ʻOtua. Hotau ʻOtua ʻoku lelei he meʻa kotoa pē. Tau foki mai eni ki heʻetau fononga, naʻa tau kiʻi afe pē foki he polokalama kuo hili ʻo tokanga ki he fakamamafa ko ē ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻO tau foki mai eni ʻo hoko atu pē ʻetau fakamatala ʻia Mātiu vahe 3. Tau fononga he tohi Mātiu, Mātiu vahe 3. Pea ko e fakakaveinga pē ʻaho ni ki he fakamoʻoni ʻa Sione Papitaiso ʻo kau kia Sīsū. Ko e fakamoʻoni foki ʻa Sione Papitaiso ʻoku kei moʻoni pē ia ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻamanaki ki ai ʻa Sione Papitaiso ʻoku tau kei ʻamanaki pē mo kitautolu ki ai. ʻA e ʻamanaki ke hoko mai ʻa e ʻaho lahi ʻo e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea ko e fatongia ʻoku fai ko ē ʻe Sione Papitaiso, ʻa e fatongia tuhu kia Sīsū, ko e fatongia ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni, ko e pē polokalama ko eni, ko hono fakahinohino kitautolu kotoa pē, kau ai pē mo au, ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hotau haoʻanga mo hotau moʻuiʻanga. Pea ko e ngaahi meʻa ʻe tolu ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻa Sione Papitaiso ʻo kau kia Sīsū ʻi he kiʻi konga ko eni ʻa Mātiu vahe 3. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, ko e ʻEiki ena ʻoku haʻu, pe ko e ʻEiki ena ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu kotoa pē. Te u lau atu pē kiʻi konga ko eni mei he veesi 1 ki he 6. He ngaahi ʻaho ko ē naʻe haʻu ʻa Sione Papitaiso ʻo malanga ʻi he toafa ʻo Siutea ʻo pehē, Mou fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. He ko eni naʻe lea ki ai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia ʻo pehē, Ko e leʻo ʻo e tokotaha palanga ʻi he toafa, Mou teuteu ʻa e hala ʻo e ʻEiki, fakatonutonu hono ngaahi ʻaluʻanga. Pea naʻe kofu ʻa e Sione ko ia ʻaki ʻa e fufuluʻi kāmeli mo e noʻo kiliʻi manu ʻi hono noʻotanga vala. Pea ko ʻene meʻakai ko e heʻe mo e meʻa huʻamelie ʻo e vao. Pea naʻe toki ʻalu kiate ia ʻa Selusalema mo Siutea kotoa pē, mo e potu fonua kotoa pē naʻe tuʻu ʻo ofi ki Sioatani, ke papitaiso ʻiate ia ʻi Sioatani, ʻo vete ʻenau ngaahi angahala. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kuo toʻo mai eni e paaki motuʻa ke tau luelue ai. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi meʻa ke fakaleleiʻi e paaki mo ia, motuʻa, paaki ko ia. Ka ko e ʻamanaki pē ʻe tokoni pē kiate kitautolu. Ko e hanga ʻo fakahoko mai e kiʻi konga ko eni, ko e ʻEiki ʻoku haʻu, tuʻunuku mai e ʻEiki. Pea ko hono fakahoko leva ʻuluaki pē, ʻoku tuʻunuku mai e ʻEiki kiate kitautolu kotoa pē. ʻOku taau leva mo kitautolu ke tau fakatomala. Mou fakatomala. Mou sio ki he ʻuluaki fekau pē ʻa Sione Papitaiso, mou fakatomala he kuo ofi e puleʻanga ʻo e langi. Tatau pē mo Sīsū Kalaisi, mou fakatomala he kuo ofi e puleʻanga ʻo hēvani. Meʻa maʻu he ʻaho ni, koeʻuhi ko ʻetau afe ko ē mei he folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku siʻisiʻi ʻetau fanongo ki hono uki ʻo e fakatomala. Tautautefito kiate kitautolu e kakai lotu. He te tau sio heni ko e kakai ʻoku ō mai ko ē kia Sione, ko e kakai lotu naʻe ō mai kia Sione. ʻOku fiemaʻu ke tau fakatomala. Ko e puleʻanga ʻo e langi kuo ofi, veesi 2 ia, ko e ʻEiki ʻoku haʻu. Ko e puleʻanga ʻo e langi ko e ʻEiki pē ia. ʻA ia ko e ʻOtua eni, naʻe sio ki ai ʻa Sione, naʻe ʻamanaki ʻa Sione, tuʻunuku mai e ʻOtua kiate kitautolu. Pea ko e fekau ai pē kiate kitautolu he ʻaho ni, ke tau fakatomala, ke tau teuteu e hala ʻo e ʻEiki, hāʻele mai e ʻEiki kiate kitautolu, ke tau fakatonutonu hono ʻaluʻanga. Ko e hala ʻo e ʻEiki ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ko Sīsū Kalaisi e hala ko ia. Pea ko e fakatomala, tautolu ko e maʻu ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki. Pea tau fou ʻiate ia. Ko e lea maʻu pē ki he meʻa ko eni, ʻoku ou ongoʻi ʻoku lahi ʻaupito, ʻaupito e tali ʻo Sīsū, pea ʻoku ʻalu ia ke taʻemahuʻinga ʻa e tali ʻo Sīsū. ʻOku ou fakaʻamu ke u toe ngāueʻaki e ngaahi lea ko ē he ʻoku lahi e kakai ʻoku nau talamai naʻa nau tali ʻa Sīsū, ko e ke nau hanga ʻo ʻiloʻi koā pe naʻe haʻu koā ʻa Sīsū kia nautolu pe ʻikai. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e himi ia, ko e tali kitautolu ʻe Sīsū. ʻA ia, kiate au ia ʻoku ou tui au ki ai, naʻe tali au ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ku fakatomala ai, naʻa ku tafoki ki mui. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai, tau fakatomala. Puleʻanga ʻo e ʻOtua kuo ofi, ko e fekau ʻoku fai kiate kitautolu. Tau fakatomala, teuteu. Sīsū Kalaisi ko e hala, ko e ʻaluʻanga ia ʻo e ʻOtua. Tau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, fou ai. Sio, ʻoku ʻikai ke pehē ke tau kamata pē ke tali ʻa Sīsū pea tau takitaha fai pē ʻene meʻa. Naʻa ku fanongo ke pehē, ʻi ai e ongo meʻa ʻe naʻa kau he Scripture Union ko ē ʻoku māʻolunga Tonga. Naʻe maʻu atu naʻa na feʻauaki pea ʻikai ke toe pē ko e hā e meʻa naʻe hoko pea talamai ia, ko e meʻa naʻa na kole na ki he ʻOtua ke maʻu ha faingamālie ke na feʻauaki, ke ʻalu ke fakapoʻuli tuʻu ange ʻatamai. Meʻa ni ʻoku fuoloa atu ko e meʻa ni taimi ni. Ka ko e fanongo pē talanoa naʻe haʻu kiate au. ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻoku fiemaʻu ke ʻoua te tau kamata pē ʻia Sīsū Kalaisi pea tau feinga ke, ʻoku ou tali ʻa Sīsū, ke tonu ke tokanga mai Sīsū ē ke fakaʻai ngaahi meʻa pē ʻoku ou fiemaʻu, ngaahi fiemaʻu hoku kakano, ngaahi holi hoku loto. ʻOku ʻikai ke pehē, fiemaʻu ke tau maʻu Kalaisi Sīsū Kalaisi pea tau fou ai. Fou ʻia Kalaisi ko e hala ia. Ko fē hala ko ia? Ko e hala ʻoku fakahinohino kiate kitautolu ʻe he Tohi Tapu. Ko e hala ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne fakahinohino kiate kitautolu ʻe he Tohi Tapu. ʻA ia, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne maʻu Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki ai ia ʻene Tohi Tapu. Ne lau ʻene Tohi Tapu ke ʻosi. Fou ai, aka ai, hangē ha fuʻu ʻakau. ʻA ia, ʻoku ʻomai he Tohi Tapu e ngaahi fakatātā e meʻa ʻoku tuʻu maʻu. ʻOku ʻikai ke pehē ke tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi pea tau toe laka atu tautolu ki he fai ʻū meʻa ko ē, laka atu ke tuʻu maʻu. Aka ai pea langa hake ko e makatuʻunga pē ʻoku fakatoka, lau ʻa Paula ko e 2 Kolinitō vahe 3, 10, ʻikai ke toe ʻi ai ha makatuʻunga kehe, ko e makatuʻunga pē eni ko Sīsū Kalaisi ʻoku langa ai ʻetau moʻui. ʻA ia ko e fakatomala ia, ko e maʻu Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki pea tau fou ai, ko e hala ia ʻoku tau fou ai, aka ai ʻetau moʻui ai, langa hake ʻetau moʻui folofola ko ia, tupulekina ai ke kaukaua he anga e lotu, fakahinohino kitautolu ki he folofola. Meʻapango foki ʻaho ni lahi ʻetau muimui tautolu ʻetau ngaahi lotu ki he ngaahi tukufakaholo ʻa e tangata pē. Pea ʻoatu e meʻa ko e Tohi Tapu ia, pea hangē ha meʻa foʻou ia. ʻOku ou fiefia maʻu pē ke u talanoa ki he ngaahi siasi Tonga. Ko e ngaahi siasi Tonga, Tonga Houʻeiki, Tonga Tauʻatāina mo e Tonga Konisitūtone, ʻoku nau kei pukepuke e tefitoʻi tokāteline ko ē naʻe hake mai mo e lotu Tohi Tapu ki Tonga ni. ʻOku ʻikai ke malanga ʻenau kakai fefine, ʻoku nau ʻai e tatā e kau fefine, meʻa foki ʻoku fekau ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 11. Ko e kiʻi meʻa pē eni ʻoku ou ongoʻi ko ē ʻi he ngaahi siasi Tonga, ʻa ʻenau konā. ʻOku ou lea maʻu pē ki ai koeʻuhi, naʻe ʻi ai pē taimi ia naʻa nau fai polokalama he letiō, tali fehuʻi pē naʻe fakahoko mai ki he kau fefine pē siasi Tonga. ʻOku ʻikai ke nau saiʻia he ʻomai e kau faifekau mo e kava ki heʻenau ngaahi kātoanga fakalotu, ʻenau konifelenisi, hangē ʻenau misinale, mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e ngaahi, ʻoku moʻoni foki, ʻoku ʻikai ke palopalema e kava. ʻOku ou fiefia pē, ʻoku siʻi tuʻu mai ngaahi fuʻu hina kava he tēpile ko ē konifelenisi. ʻOku ʻikai ke kovi e kava ʻiate ia pē. Ko e kovi e taimi ʻoku tau ala ai ki ai, pea ko hono palopalema pē foki hono ʻomai e kava tuku mai ai. Koeʻuhi ko kitautolu ko eni ko e Tonga ia, ʻoku ʻikai ke tau poto kitautolu he ngāueʻaki. Naʻe ʻuhinga foki, ʻoku ou lave pē au ʻatā pē ngaahi siasi Tonga ʻa e inu e uaine, e kava. Naʻe ʻuhinga foki hono ʻai ʻana ia koeʻuhi ko e kau papālangi ko ē naʻa nau ō mai mo e lotu ki Tonga ni. Koeʻuhi ko nautolu, nau lava puleʻi lelei ʻenau ala ko ē ki he kava mala. Ko kitautolu foki ia, ʻoku ʻikai ke tau lava, ʻoku kovi ʻetau meʻataʻofi. Pea ko e palopalema ia ʻo e meʻa ko ē. Ka ko e ʻuhinga talanoa ki ai, ʻoku ou fakaʻamu ke fanauʻi foʻou ʻetau moʻui. He lava pē ke fai ʻū meʻa kātoa ē ko ē. Lava pē ke tauhi pē ʻū meʻa ko ē, hangē ko e meʻa ʻoku tauhi he ngaahi siasi ʻo Tonga. Lava pē ke tauhi fakatuʻasino kotoa pē ngaahi meʻa ko ia ai. Ka ʻoku teʻeki ai ke fanauʻi foʻou e moʻui ʻa e kakai. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke pehē ʻetau moʻui, pe ko e hā e siasi ʻoku ke ʻi ai, ʻoku fiemaʻu ia ke fakafoʻou mei loto ʻetau moʻui e fakatomala. Ko e fakatomala, ko ʻete ʻalu ki, naʻa te ʻalu ki muʻa ke te tafoki, te kili e 180 ʻo foki. Ko e tafoki. Tafoki hoto loto, tafoki hoto ʻatamai, tafoki hoto laumālie, mo hoto sino. He ko e kakai ʻoku nau tafoki he Māmonga, tokua tuku ʻenau konā. Ka ʻikai ke fakamoʻui kitautolu ia he tuku ʻetau konā. Fiemaʻu ke ʻoua ʻe tafoki pē hotau sino. Fiemaʻu ke tafoki mo hotau laumālie ki he ʻOtua, ke fai hotau fakafoʻou. Ko e fakatomala ia. Fakatomala ia ko ʻeku liʻaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ku fai he kuohili ʻoku fakamalaʻia ai kiate au, ʻeku talangataʻa ki he ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga talanoa ki ai, ko e fekau pē ʻo e ʻaho ni, ke mou fakatomala. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fekau kehe ia ʻe toe ʻomai kiate kitautolu. He ʻoku kei tuʻunuku mai pē ʻa e ʻEiki ko ē naʻe ʻamanaki ki ai ʻa Sione. ʻA ia ko e meʻa hono ua ʻoku ou fakaʻamu ke fakahoko mai kiate kitautolu mei he kiʻi konga pē ko eni ʻo e veesi ʻuluaki ki he ono. ʻOku tuʻunuku mai e ʻEiki. Ko e lea ko ē ʻa Sione ʻoku pehē, mou teuteu e hāʻeleʻanga ʻo e ʻEiki. Meʻa tatau pē ʻoku kei fai he ʻaho ni, ko e he ʻoku teʻeki ai ke toe ke hāʻele mai hotau ʻEiki. Pea ʻoku kei tuʻu pē ʻa e fekau ko ia ʻa Sione Papitaiso, ko hotau fekau ia. He ʻoku tuʻunuku mai, ʻoku haʻu e ʻEiki, ʻoku tuʻunuku mai ʻa e ʻEiki, pea ʻe haʻu ia mo e ʻaho lahi mo fakailifia ʻo e ʻEiki. Mo e meʻa foki naʻe lolotonga ko ē nofo pilīsone ʻa Sione ia, pea ne fekau atu e toko ua ʻene ongo ako ʻo ʻeke kia Sīsū pe ko ia ko ē naʻe ʻamanaki ko ē ke haʻu pe ʻikai, pe tau toe ʻamanaki ha taha. Ko hono ʻuhinga foki naʻe ʻamanaki ʻa Sione ko e haʻu ʻa Sīsū ko e hāʻele mai ʻa e ʻEiki mo e ʻaho lahi mo fakailifia ko ē naʻe tala ʻe he kau palōfita ʻe hoko mai. Ko e vala ko ē ʻo Sione, ʻa eni ʻoku ou kiʻi fakamatala mai kiate kitautolu, ʻe pehē ko hono teunga naʻe noʻo ʻaki ʻe Sione ʻa hono kongaloto, ko ia ko e fufuuʻi kāmeli, pea noʻo ʻaki e kiliʻi manu hono noʻotanga vala. ʻOku ne fakamanatu mai kiate kitautolu e palōfita ko ʻIlaisiā. ʻA ia ko e talanoa ko eni, ko e talanoa ʻoku fai ʻia 2 Tuʻi vahe ʻuluaki. Ko 2 Tuʻi vahe ʻuluaki, ko e tuʻi ʻIsileli ko Kingi ʻAhasaia. Foha ia ʻo ʻĒhapi, mate ʻa ʻĒhapi. Pea hoko e tuʻi ko ē, ʻoku pehē naʻe tō, mahalo pē naʻe kaka ia pe ko e hā he funga vaka ko ē hono palasi, ʻo tō ai pea ne puke mahakiʻia ai. Pea ne fekau atu ʻene kau talafekau ke nau ō kia Peali-sepupe, ko e ʻotua ʻo e kau ʻEkiloni, ke ʻeke ki ai pe ʻe toe moʻui. Nau toe hala, fetaulaki mo ʻIlaisiā ʻoku haʻu. Naʻe lea ʻa ʻIlaisiā ki heʻene kau talafekau, mou tala ki he tuʻi. Tuʻi naʻe fekau mai mo e tuʻi, ke ʻilo ʻe he kau talafekau pe ko hai e tama. Mou tala ki ai, pe ʻoku ʻikai ko ha ʻotua ʻi ʻIsileli, ʻoku ʻuhinga ʻene fekau ke nau ō kia Peali-sepupe, ʻo ʻeke ki ai hano mahaki. Pea tala ki ai, tala ki he tuʻi ko ena kia ʻAhasaia, ʻe ʻikai te ne toe moʻui ʻe ia mei hono mahaki. Pea ʻomai foki e tama, ʻo fakamatala kia Kingi ʻAhasaia, ʻa e tangata ko ē naʻa ne fakafoki ange ʻa e tuʻi, pea tala ange ʻe Kingi ʻAhasaia, ko e tangata fēfē? Pea ko ʻenau fakamatala ko e tangata fulufulu, pea naʻe noʻo ʻaki e haleta kiliʻi manu hono kongaloto. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tala ko ē, ko e ʻuhinga e kiʻi fakamatalaʻi mai ʻo e teunga ko ē ʻo Sione. Tala mai kiate kitautolu ko hono teunga, naʻe kofu ʻa Sione ʻaki e kiliʻi kāmeli, pea noʻo kiliʻi manu hono kongaloto. ʻA ia ko e fakamanatu mai ko ʻIlaisiā ē. Sai, ko e hā leva hono mahuʻinga ʻo e fakamanatu mai ko Sione ko ʻIlaisiā ē? Ko hono ʻuhinga, he naʻe tala ʻe he palōfita fakaʻosi ko ē, holonga palōfita ko ē fakamuitua, Malakai, ʻi he vahe 4 veesi 5 mo e 6, ko e ongo veesi fakaʻosi ʻo e fanga muitaha ʻo e Fuakava Motuʻa. Naʻe tala ʻe Malakai ʻo pehē, te u fekau atu ʻa ʻIlaisiā ko e palōfita kiate kimoutolu, ʻi he teʻeki ai ke hoko ʻa e ʻaho lahi mo fakamanavahē ʻo Sihova. Pea te ne liliu ʻa e loto ʻo e mātuʻa ki he fānau, pea ko e loto ʻo e fānau ki heʻenau mātuʻa, telia naʻa ku haʻu ke taaʻi ʻaki ʻa māmani ʻa e malaʻia. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ʻaho lahi mo e ʻaho fakamanavahē ko ē naʻe ʻamanaki ke haʻu ʻa ʻIlaisiā ʻo tala mai. Tala mai Malakai vahe ʻuluaki, ko e ʻaho ʻe vela hangē ko e ngotoʻumu, pea tatau mo e veve ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fielahi, ʻio mo kinautolu kotoa pē ʻoku fai angahala. Pea ʻe vela ʻo ʻosi ʻa kinautolu he ʻaho ko ia ʻoku haʻu pea ʻikai toe hano aka. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻeke ʻe Sione kia Sīsū pe ko ia ko ē ʻoku tau tatali ki ai pe ʻoku ʻi ai ha taha kehe ʻoku tau ʻamanaki ki ai. He ko e naʻe ʻamanaki ʻa Sione ki he ʻaho ko eni, ʻa e vela mo e fakailifia, ʻe fakahaofi ai ia mei he pilīsone ko Hēlota. Ka koeʻuhi ko ʻene ʻikai ke lava fakahaofi ia mei ai, pea ko e meʻa naʻa ne ʻeke, ʻikai ke, ne fakamahino ʻe Sīsū ko ʻene ʻuluaki hāʻele mai ke fai e fakamoʻui, ka te ne toe hāʻele mai. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku tau tali ki ai, ko e meʻa ʻoku kei tali pē ki ai, mo e fekau ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻIlaisiā, ʻe Sione Papitaiso naʻe hoko mai he fōtunga ʻo ʻIlaisiā. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, malanga ko ē naʻe fai he ʻUnivēsiti ʻo ʻAtenisi, Ngāue vahe 17 veesi 30 ki he 31. Kuo fekau eni ʻe he ʻOtua e kakai kotoa pē, potu kotoa pē ke nau fakatomala. Sio, fekau tatau pē naʻe haʻu mo Sione Papitaiso ke teuteu ʻaki e hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Fekau tatau pē ʻo e ʻaho ni kuo ʻomai ʻe he ʻaposetolo, he kuo ne kotofa ha ʻaho ʻa ia te ne fakamaau māʻoniʻoni ʻa māmani, tangata kuo ne fakanofo ke fakamaau, pea kuo ne fakapapau e kakai kotoa pē ke ne fokotuʻu ia mei he pekia. Malanga ko ē ʻa Pita ko ē naʻe fai ko ē fale ʻo Koniliusi, naʻa ne pehē ai pē naʻe fekau kiate kimautolu ʻe he ʻEiki ke mau malanga ki he kakai kotoa fakamoʻoni, ko ia ia ʻa Sīsū, kuo fakanofo ʻe he ʻOtua ko e fakamaau ki he moʻui mo e mate. Pea ʻoku fakamoʻoni kiate ia e palōfita kotoa pē, ko ia fuli pē ʻe tui kiate ia, te ne maʻu e fakamolemole angahala ʻi hono huafa. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ko Ngāue vahe 10 veesi 42 ki he 43. Ka ko e ʻuhinga talanoa ki ai, Mahuʻinga ʻoku kei tuʻunuku mai ʻaho fakamaau ʻa e ʻOtua, ko e palopalema ʻaho ni ko e hanga ʻe he kau faifekau tokolahi ia ʻo fakaʻikaiʻi e fakamaau ʻa e ʻOtua. Tau fita te kinautolu ko ē ʻoku nau afe fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ē, kae ʻoua muʻa te tau tui tautolu ki ai. He ko e meʻa ʻoku tau kei nofo ʻamanaki ki ai fakataha mo Sione. Ko e meʻa hono tolu ʻoku tau ʻilo, ko e ʻEiki ʻoku haʻu, ko e faingamālie pē eni ke vete ʻetau ngaahi angahala. Talamai ʻe he veesi 6 naʻa nau ō fuʻu kakai lotu ki Selusalema, mo Siutea kātoa mo e ngaahi feituʻu, ko ʻenau vete ʻenau ngaahi angahala ʻe Sione mo papitaiso kinautolu. Kāinga, ko ʻetau palopalema ʻatautolu ia, tau fai angahala kotoa pē. Naʻa mo tautolu kakai lotu. Pea ko e kakai lotu foki naʻa nau ō kia Sione. Ko ʻetau tuli tonuhia. Tau feinga pē tautolu ke fakatonuhia kitautolu. Talamai ʻe Saame 36, ʻoku ʻi ai e fuʻu ʻapitanga ʻe maumau lao, ʻoku nofo pē ʻi hotau mata. Ko e meimei ʻilo pē ʻetau ngaahi angahala ke tau fakatomala ai. Pea tau hanga ʻe tautolu ʻo mimio pē ʻetau angahala ke ongo lelei pē ia. Tala ai ko e ui ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ke fai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hoa mo e folofola ʻa e ʻOtua, hangē ko e malanga ʻa e kakai fefine mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko ia ʻoku tau liʻaki hono malanga ke fakatomala he ʻaho ni, ke tala ai tokua ko e pē ke toe hā angahala he ʻaho ni. Hū mai fakasōtoma ki he siasi pea ko e ke toe hā angahala, pea ʻoku haʻu ai mo e feʻauaki mo e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea tala ai ke tau toe malanga ke fakatomala, naʻa tau ongoʻi kovi. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau lea ke fakatomala, ʻoku fiemaʻu ʻa Tonga ia ke fakatomala he ʻaho ni. ʻOku fakatokanga kiate kitautolu he sūnami mo e moʻunga afi. ʻOua te tau vaʻinga ʻaki. Sio, kapau te tau vete ʻetau ngaahi angahala, palōmesi mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ʻuluaki Sione vahe 1, veesi 1, moʻoni mo angatonu ʻa Sīsū, pea te ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, mo fakamaʻa kitautolu mei he taʻemāʻoniʻoni kotoa. Mo e ʻoku ō pē kakai ki heli, ko e taʻefakamolemole ʻenau ngaahi angahala. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻalu ki heli, ko e pehē naʻa ne sio ki ha tēvolo pe ko ha meʻa. ʻOku ō e kakai ki heli ko e taʻefakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Ko ʻenau feinga nautolu ke ngāueʻi ʻenau ngaahi, fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Kae ʻikai ke nau ʻave ki he ʻEiki, nau vete ki he ʻEiki ʻenau ngaahi angahala. Pea nau tuku ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo fakamolemole. Pea tau fehiʻa ki heʻetau ngaahi angahala. Ko e meʻa foki ʻoku totonu ke tau fai. ʻA ia, ko e fakakaukau hono ua ē ʻoku ou toʻo mai heni, ʻa e fakamoʻoni ko ē naʻe Sione Papitaiso ko ē kia Sīsū. Ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni ena ʻoku teu ke haʻu. ʻA ia foki kuo ʻosi haʻu ia kiate kitautolu. Ka naʻe teu ke haʻu ia ʻi he kuonga ko ē ʻo Sione Papitaiso. Fanongo pē kau lau atu e konga ko eni mei he veesi 7 ki he veesi 12 ʻo Mātiu vahe 3. Ka ʻi heʻene mamata kuo haʻu e tokolahi ʻo e Fālesi mo e Sātusi ke ne papitaiso, naʻe pehē kiate kinautolu, ʻA e fānau ʻa e ngata fekai, ko hai naʻa ne valoki ʻa kimoutolu ke puna mei he houhau ʻoku haʻu? Ko ia, mou fakahā ʻa e ngaahi fua ʻoku ngali mo e fakatomala, pea ʻoua te mou pehē ʻi homou loto, Ko ʻemau tamai ʻa ʻĒpalahame, he ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻoku faʻa fai ʻe he ʻOtua ke fakatupu he ngaahi maka ni ʻa e fānau kia ʻĒpalahame. Pea ko eni, kuo tuku ʻa e toki ke tefito e ngaahi ʻakau. Ko ia, ko e ʻakau kotoa pē ʻoku ʻikai tupu ʻa e fua lelei, ʻe tā hifo ia, pea laku ki he afi. Ko e moʻoni kuo u papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai ʻi he fakatomala. Ka ko ia ʻoku muimui ʻiate au ʻoku lahi ʻiate au, pea ʻoku ʻikai taau mo au ke u toʻo hono topuvaʻe. Pea ʻe papitaiso ʻe ia ʻa kimoutolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. ʻOku ʻi hono nima ʻa hono ī, pea te ne fakamaʻa ʻaupito hono hahaʻanga ʻo tānaki ʻa hono uite ki he feleoko, ka ʻe tutu ʻe ia ʻa e kafukafu ʻaki ʻa e afi taʻemate. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko hono fakahoko mai ki he konga ko eni, ko e tala ʻe Sione ʻoku tuʻunuku mai ʻa e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, ka kuo ʻosi haʻu foki e papitaiso ko ia kiate kitautolu he ʻaho Penitekosi. Ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku hā ia heʻetau fua ʻo ngali mo e kakai kuo fakatomala. ʻA ia hā ʻiate kitautolu e ngaahi fua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tautautefito ki he ʻofa. Taha eni e ngaahi meʻa naʻa ku sio ai he Penitekosi, tau kau meʻa ko eni Penitekosi, ko ʻena pē ʻoku liliu e meʻa ko eni. ʻOku ou sio ki he meʻa ko eni, naʻa ku taukaveʻi tokua ko e meʻa tefito ko ē e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni ko e lea kehekehe. Ka ʻikai ke hā e ʻofa ia heʻenau moʻui. Nau fekeʻikeʻi, nau vākovi, nau. ʻI ai e ngaahi meʻa lahi ʻasi mai mei ai ʻoku ʻikai moʻoni, ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau tala tokua ʻoku nau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke ʻasi e fua ia ko ia ʻiate kitautolu. Ko e maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ko e meʻa ke te tala holo. ʻO, naʻa ku ʻosi papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻoku totonu ke fakamoʻoni pē ʻetau moʻui ki he kakai kotoa pē. Manatuʻi ko e lea eni ki he kau taki lotu mo e kau, ko e Sātusi mo e Fālesi, tala mai, kinautolu naʻa nau ō mai ʻo papitaiso. Pea sio ko ē ʻa Sione ko ē ki he ō mai e fuʻu kakai ko ē naʻe lau ko e kakai lotu ʻi he ʻaho ko ia, kau faifekau ʻi he ʻaho ko ia. Pea ko ʻene lea naʻe fai kiate kinautolu, talaange kiate kinautolu, kuo pau ke mou fua kimoutolu. Te mou pōlepole he lau ko e hako kitautolu e kakai lotu, naʻe tau kui, naʻe lotu. Ko e kiʻi fanongo pē ki he pehē ʻe he kakai tokolahi, ko e meʻa eni he lotu ʻeku kui tokua kuo mau. ʻOua te tau fai e tui tēvolo ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lotu ʻetau kui te ne ʻave kitautolu ki ha lelei. Ko e hūfia kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia ia ʻoku ne ʻave kitautolu ki he ngaahi lelei ʻoku tau ʻinasi ai. ʻOku totonu ke tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻikai ke tau kui ʻetautolu ʻe sai. Tau pē ʻetau ngaahi kui naʻe faifekau mo ngaahi fakamisinale. Mālō. ʻE fengāueʻaki kinautolu ʻe he ʻOtua, ka ʻoua te tau falala naʻe ʻikai ke nau falala kinautolu ʻi heʻenau lotu ʻanautolu, nau falala kinautolu ki he lotu lelei naʻe haʻu mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoua te tau polepole, he fai ʻa e sivi, fai hotau sivi ʻe he ʻOtua ʻaki ʻetau fua. Sio ki he meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e meʻa ʻoku tau faʻa fakamatala ki ai heni, ko e sio pē au ia ki he kāingalotu ʻoku ou tauhi, lava e kiʻi kāingalotu ia ke nau poupou kiate kimautolu ko e kau taki tangata, ko e kiʻi siʻataha ia ʻe malanga kakai fefine. Lava e ʻai ʻufiʻufi e ʻulu, lava mo e tauhi e vahe 10, lava e meʻa kotoa, ka ʻoku kei ʻasi pē fua e kakano ia ʻiate kinautolu. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai heʻetau ngaahi polokalama ko eni. ʻOku ʻikai hano ʻaonga ʻona ia e fai e ngaahi meʻa ʻi tuʻasino ko ē, ka teʻeki ai ke liliu ʻetau moʻui mei loto. He ko e meʻa ʻoku fai ki ai e sivi ʻa e ʻOtua. Maumau ʻa e taimi ko e fuʻu uite ko ē, ko e fua ko ē ko e tea. Mahino ʻaupito pē ʻoku ʻikai ko e uite ko ē ia. He ʻoku fai hotau sivi ʻaki e fua. Veesi 10, ko e ʻakau kotoa pē ʻikai ke fua lelei ʻe tā hifo ʻo laku ki he afi. Manatuʻi ko e fua lelei, maʻu ia mei he moʻui kuo fanauʻi foʻou he Laumālie Māʻoniʻoni. Kāinga, ko e fanauʻi foʻou ko e ngāue ʻoku fai kiate kitautolu ʻe he Laumālie. Ka ʻoku tau loto ʻo kole ki he ʻEiki ke ne fai e ngāue ko ē ʻiate kitautolu. He ʻoku talamai ʻe he ʻEiki, ʻoku fakaʻamu ʻetau Tamai ʻatautolu ke foaki hono Laumālie kiate kitautolu. Tau kole ki hono Laumālie ke hāʻele mai ʻo fanauʻi foʻou kitautolu, fuoloa ʻetau fai ʻetautolu e lotu. Mo e mahino pē, nofo pē he kaingeʻesi ʻetau moʻui. Ko e fai pē, pea tau fakamālō ʻe lava e ngaahi meʻa ʻi tuʻa. Fiefia he sio ʻoku siʻi lava e ngaahi pola ʻe siʻi kakai ko eni, ngaahi konifelenisi ʻa e ngaahi siasi Tonga, te eni konifelenisi ʻa e Uēsiliana, ʻe lava mo e ngaahi pola ko ia, ʻe lava fai e ngaahi meʻa ʻi tuʻa ko ia ʻo lava lelei. Kae fēfē hotau laumālie? Fēfē fua ʻetau moʻui? Fēfē ke hā ʻiate kitautolu e fua e Laumālie, ko e ʻofa, ko e melino, ko e anga kātaki, ko e anga fakamaʻumaʻu, ko e anga ʻofa? Totonu ke hā e ngaahi meʻa ko ia ʻiate kitautolu. Pea ko e fakaʻamu pē ʻoku mou ʻilo kāinga, ko e ʻuhinga e haʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻave ʻetau ngaahi angahala, ke ʻoua te tau toe fai angahala. Ko e ngāue ʻa e Laumālie ʻoku fai ʻiate kitautolu, ko ʻene taʻofi kitautolu, ko ʻene ʻai ke tau fehiʻa ki heʻetau ngaahi angahala. Pea ʻoku mahino ʻaupito he ʻaho ni ʻetau kei fai e lotu mo e taʻefakalaumālie, taʻemaʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau fehiʻa kitautolu, ʻe kei hā ʻa e angahala ʻetau moʻui. Pea ʻoku tau hangē kitautolu ko e meʻa ko e kakai ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ko ia, 2 Tīmote vahe 3. ʻA tautolu e fuʻu kakai lotu, tau maʻu e ngeʻesi e lotu, tau maʻu ʻe tautolu e meʻa kotoa pē ʻi tuʻa. Ko e hēkesi mo e lakanga mo e faifekau toketā mo e hā fua e ngaahi meʻa. Ka ʻoku ʻikai ke liliu ʻetau moʻui ʻatautolu ʻe he folofola hotau ʻOtua. Ke hanga ʻe he folofola ʻa e ʻOtua ʻo liukava kitautolu. Pea ka ha meʻa ʻoku lea mai ki ai e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻikai ke tau fai pea te tau tukulolo ki ai. ʻO haʻu pē kapau ko e meʻa ko ia ʻoku fehangahangai mo e ngaahi tukufakaholo fakasiasi ko ē ʻoku tau fou ai. Ko e meʻa hono hoko ko ē, ʻe haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, tala ʻe Sione. ʻOku haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ko e fuʻu mālohi, ko e afi fakamaʻa. Talamai veesi 11, ʻe papitaiso ia kimoutolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. He mo e ko e siasi, ko e hahaʻanga, ʻoku talamai foki te ne fakamaʻa ʻene hahaʻanga. Ko e hahaʻanga ia ʻo e ʻEiki. Ne hahahaha kitautolu ʻene folofola. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko ʻene hahaha kitautolu ʻaki ʻene folofola, ʻa ia ko e ʻuhinga foki, ko e toʻo e vaʻe uite ʻo tātā pē, pea ngangana fakataha pē uite mo e kafukafu. Pea ko e meʻa leva ʻoku fai ko ē he tangata ko ē ʻoku haʻana ko ē feleoko, ne toki hanga ʻo sāvoloʻi ʻo paeʻi ʻo lī ki ʻolunga. Pea ngangana leva e uite lelei kae puhi he matangi ia ʻa e kafukafu. ʻOku talamai, ʻe hāʻele mai e ʻEiki ʻo fakamaʻa ʻene hahaʻanga. Ko e ʻaho ni ʻoku kei fai pē hono tātā kitautolu, kei fio fakataha pē uite mo e kafukafu ʻi he loto siasi. ʻUhinga, ʻoku ʻilo pē uite ia. Ko e uite ʻoku ʻikai ke ʻave holo he ngaahi matangi fakaakonaki kotoa pē. ʻOku ʻikai ke hohaʻa ʻene moʻui ʻana ki hē pe ki hē. ʻOku ne maʻu e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki he ko hono mahuʻinga ʻoku ʻikai ke makatuʻunga hono lakanga he siasi, pe ko ha ngāue ʻoku ne fai ki he siasi. Ko hono mahuʻinga ʻoku maʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ē naʻe pekia koeʻuhi ke tau maʻu e moʻui taʻengata. Pea ʻoku nofo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui, ʻo ngaohi kitautolu he ʻaho kotoa pē ke hā ko e kakai kitautolu ia, ko e uite kitautolu ia ʻa e ʻEiki. Koeʻuhi ke tokonaki kitautolu ki heʻene kātoanga ko e kafukafu, vilingia holo pē ngaahi matangi fakaakonaki kotoa pē. ʻOku ʻikai ke nofo maʻu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku nofo e Facebook ʻa mo e ngaahi malanga ko eni, ʻoku haʻu e foʻi malanga ko ē mālie, ʻalu ʻa e malanga ko ē. Fiemaʻu ke ke ʻuluaki lau hoʻo folofola pea ke tangutu mo e Tohi Tapu ʻo ke fanongo ʻaki ki he maʻu ngaahi malanga ko eni ʻoku fai atu he mītia fakasōsiale. Koeʻuhi, ʻoku fiemaʻu ke mahino ko e meʻa e Tohi Tapu, mo ʻilo kapau te mou fanongo ha meʻa ʻoku ou lea ko e meʻa noaʻia pē ʻoku ʻikai ʻasi he Tohi Tapu. Liʻaki ia ʻe koe he taʻeʻaonga ia kiate koe, taʻeʻaonga ia kiate au. Pea ʻoku uki kitautolu he Tohi Tapu, ke tau konā he kava mālohi, ka ke tau toutou fakafonu he Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi ke hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tutu e ngaohaʻa ʻetau ngaahi kovi ke ʻosiʻosi. Ko au ia ʻoku ou kei sio pē ki heʻeku moʻui ʻoku ʻasi e ngaahi meʻa ni, ka ʻoku ou fehiʻa ʻaupito ke ne ʻasi e ngaahi meʻa ko ia heʻeku moʻui. He ʻoku mahino kiate au ko e faʻahinga kakai pē ʻe ua ʻoku toe he siasi he ʻaho ni, ko e uite pē mo e kafukafu. Pea ʻoku ʻilonga leva ʻa e uite ia, ko e uite, mahino foki ko e uite, ko e fua lelei ia ko ē ʻo e fuʻu uite. Ko e fua ia, ko e ola ia, ʻe tō e fuʻu uite he vai tafetafe maʻu pē. Pea ʻoku fua. Ko e kiliʻi uite, ko e kafukafu. Mahino pē ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau nofo he folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea mou ʻilo, ko e kafukafu ʻe tānaki ʻo tutu. Tautolu ʻoku ʻikai ke tau nofo pē tautolu he tukufakaholo hotau siasi, pe tau nofo pē tautolu he lau ʻa hai, motuʻa faifekau, pe ko e lau ʻa hai. Pea naʻa mo ʻeku lau ʻaʻaku. ʻOku fiemaʻu ke ou liʻaki ʻeku lau ʻaʻaku, ka mou ʻai e lau ʻa Sīsū ko ē ʻoku ou ʻatu. Koeʻuhi he ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tapili ʻene ʻauʻauʻanga, ʻene hono siasi, he fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea ʻe tānaki e kafukafu ia ʻo tutu, ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nofo maʻu ʻenau ke ʻi ai hanau vaka ke tuʻu folofola hotau ʻOtua. Ka ko e uite, ʻa ia ʻoku nofo he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu ke mou lau ʻetau Tohi Tapu. ʻOua te mou lau pē ki he tohi ʻa e siasi ka mou lau ʻetau Tohi Tapu. Sai, ko e fakakaukau fakaʻosi leva ʻoku haʻu mei Mātiu vahe 3 ʻoku pehē ni. Ko e fiemālieʻanga ena ʻa e ʻOtua ʻoku haʻu ʻa Sīsū. ʻA ia ko e ʻEiki ena ʻoku haʻu ko Sīsū ʻe tuʻunuku mai ʻene fakamaau, ko e hāʻele mai ʻa e ʻEiki, talamai kiate kitautolu ko e haʻu ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke fai hotau fakafua ʻetau moʻui, ke hā ʻiate kitautolu e fua ʻo e fakatomala. Koeʻuhi, ko e fiemālieʻanga ʻa e ʻOtua ʻoku haʻu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te u lau atu veesi 13 ki he 17. ʻA ia ʻoku pehē. Pea toki haʻu ʻa Sīsū mei Kāleli ki Sioatani kia Sione ke papitaiso ʻiate ia. Ka naʻe taʻofi ʻe Sione ʻo pehē, ʻOku ngali mo au ke papitaiso ʻiate koe, pea ʻoku ke haʻu kiate au? Pea lea ʻa Sīsū kiate ia ʻo pehē ange, Tuku ke fai eni, he ʻoku taau mo kitautolu ke fai ki he māʻoniʻoni kotoa pē. Pea naʻe toki tuku ke fai ia. Pea kuo papitaiso ʻa Sīsū, naʻa ne ʻalu hake leva mei he vai, pea vakai, mavaeua e langi kiate ia, pea mamata ia ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku maliu hifo ʻo hangē ko e lupe ʻo tuʻu mai ʻiate ia. Pea ʻiloange, ko e leʻo mei langi naʻe pehē, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e sio ki he ngaahi fakatātā ko eni ʻoku ʻoange ʻe he siasi ko eni heni, ʻa e lupe. Ko e kia Sīsū ia. ʻA ia ko e Laumālie taʻemaʻu ʻo Sīsū Kalaisi, ʻe iku pē ia ke tau fai kovi. He ko e ʻuhinga ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo veteange kitautolu ke fai pē meʻa ʻoku tau loto ki ai, kae ʻikai ke fai meʻa ʻoku loto ki ai ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku fakamatala mai e Tohi Tapu. Ka ko e fiemālieʻanga ʻa Sīsū. Ko e lea ko ē ʻoku fai ko ē mei langi ʻe he Tamai, manatuʻi naʻa tau talanoa ki ai, toko tolu ko e taha pē, ko ia eni ʻoku nau lea mai he papitaiso ʻo Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha talanoa ʻe tolu ʻi ʻOtua ai, hangē ko e lau ʻa e Māmonga. Ka ko e fiemālieʻanga eni ʻoku fai ki ai, ki he ngaahi māʻoniʻoni, haʻu ia ʻo fai ki he ngaahi māʻoniʻoni kotoa pē. Sio, ʻene lea ko ē ʻoku fai kia Sione, tuku ke fai eni he ʻoku taau mo kitautolu ke fai ki he māʻoniʻoni kotoa pē. ʻA ia, pehē ʻe he kakai tokolahi ko e tokua ko e ʻuhinga ʻetau papitaiso ko ē he vai lahi, ko ʻetau fakakakato tokua, ko ʻetau fai ia ki he māʻoniʻoni kotoa pē, fakakakato e māʻoniʻoni kotoa pē. Naʻe ʻikai ke fakakakato ha māʻoniʻoni ʻa Sīsū heʻene papitaiso. Ko e talanoa foki eni ki he papitaiso ʻo Sīsū. Koeʻuhi naʻe ʻosi māʻoniʻoni pē ʻa Sīsū ia. Kehe e papitaiso ko eni mei he papitaiso ʻatautolu. ʻIkai ke lava ke ʻomai e papitaiso ʻa Sīsū ʻo ʻai ko e papitaiso ʻatautolu. Ka ko e sio ko ʻene haʻu ʻa Sīsū ia, koeʻuhi ke ne fakakakato ʻe ia ʻiate ia e māʻoniʻoni kotoa pē ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke hoko ia ko hotau māʻoniʻoniʻanga ia. Ke u tala atu kia koe he ʻaho ni ko e māʻoniʻoni au pea mo koe. ʻA koe ʻoku ke maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, he ko hotau māʻoniʻoniʻanga ʻa Sīsū. Koeʻuhi ko ia naʻe haʻu ke fai e ngaahi māʻoniʻoni kotoa pē ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. Talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 5 veesi 19, ko ʻene talangofua ko ē ki he ʻOtua, ko ia hotau fakamoʻuiʻanga. Ko hono ua, ko e fiemālieʻanga eni ʻoku haʻu ke tau nofo maʻu ai. Sio, talu hono kapusi kitautolu mei ʻĪteni, mo ʻetau fakaʻamu ke ʻilo e fiemālieʻanga ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ke tau nofo maʻu. ʻIlonga ʻetau kumi ki he fiemālieʻanga. ʻIlonga e kakai ʻoku nau kumi ki he ngaahi fiefiaʻanga, ki he kau mālohi feʻauaki, faitoʻo konatapu. Ngaahi koloa ko eni ʻoku kaihaʻasi, ko e fakakaukau ko e koloa, ʻoku ʻikai ko ʻenau kaihaʻa ai. Ka ko e kakai lotu, tau toe kumi pē mo tautolu hotau fiemālieʻanga. Tau ngāueʻaki tautolu e ʻOtua ke maʻu pē meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Tau ngāueʻaki e lotu ko e meʻa fakatupu koloa pē ia. Pe tau ngāueʻaki e lotu ko e makatuʻunga e maʻu hato lāngilangi. Tautolu ko eni kau faifekau, tau ngāueʻaki e lotu ko e meʻa ke tuʻu hato fakamanatu, te langa fuʻu fale lotu, ʻa e ngaahi meʻa. Sio, ʻoku mahino ʻetau kumi holo ki ha meʻa ko hotau fiemālieʻanga. Ko Sīsū hotau fiemālieʻanga. Ko ia pē te ne hanga ʻo ʻomai e fiemālie ʻa e ʻOtua ke toka ki hotau loto. Pea tau fehiʻa ai ki he angahala he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Koeʻuhi he ʻoku tau fakaʻamu tautolu ke fiemālie e ʻEiki kiate kitautolu ʻo ʻoua ʻe ʻi ai ha taimi ʻe toe toka mai hono houhau kiate kitautolu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole ke pehē muʻa ʻemau ngaahi moʻui. ʻAi muʻa ke mau mateuteu ki hoʻo haʻu ke fai e fakamaau lahi ʻi Sīsū. ʻOmai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ngāue ʻiate kimautolu, ke fakafua kimautolu, ke hā ʻiate kimautolu e fua ʻo e kakai kuo fakatomala moʻoni, fehiʻa ki heʻemau ngaahi angahala, pea ʻoku ʻikai te mau toe fie fai kimautolu e ngaahi anga ko ia. Pea ʻikai ko ia pē, ka ke ʻomai muʻa kiate kimautolu ʻa e fiemālieʻanga ʻo e ʻAfiona, ke nofo ai mo kimautolu ke ʻoua naʻa toe toka mai haʻo houhau kiate kimautolu. Ke pehē muʻa hoʻo tāpuaki homau fonua, e Tama Tuʻi, Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nona Sipau, mo e Fale ʻo Tupou. ʻEiki Palēmia mo e Kapineti, ʻanga loto ʻapasia, nau fai totonu, fai moʻoni ʻenau ngāue puleʻanga. Mo kimautolu foki, ʻOtua Māfimafi, ke mau mateuteu, ke mau fakatomala kotoa pē ʻo teu ki he ʻaho ʻo e fakamaau. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakamālō lahi kia Katalina Tohi mei Faleni, ki he fakafaingamālie ʻetau polokalama. Manatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi. Tānaki mai kiʻi fānau ʻe koe, fineʻeiki pe ko e tangataʻeiki, fai e lotu. Lau e folofola pea mou lotu. Pea ke lau ha vahe fā e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Ke ʻosi tuʻo taha e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē hoʻo lau. Lau ke ʻosi e Tohi Tapu. Fiemaʻu ke lau ke ʻosi e Tohi Tapu, ke ke maheni mo hotau ʻOtua. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua ʻetau aʻusia e ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina hono ono, talamonū atu ki he ngaahi feinga ngāue kotoa pē ʻo e ʻaho ni, pea mo e uike foʻou ʻoku tau kamata. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.